ទួលទេបងខ្ញុំផ្ទាល់ហើយទៅទីកន្លែងទៅទីណាក៏ដកបានដែរឲ្យតែភ្នាក់ងារវិញដាក់លេខអ្នកផ្ញើដូចគ្នាភ្នាក់ងារវិញដាក់លេខអ្នកផ្ញើដូចគ្នាអត់យល់អ្នកងារវិញដាក់លេខអ្នកផ្ញើអ្នកងារវិញដាក់លេខអ្នកផ្ញើអត់ទេបងលេខអ្នកផ្ញើនិងលេខអ្នកទទួលខុសគ្នាបងលេខអ្នកផ្ញើគឺជនរងគ្រោះលេខអ្នកផ្ញើមិនមែនលេខហ្នឹងទេមិនមែនលេខ076កដែ98បដងទេហើយអ្នកលេខអ្នកដកក៏បានជាលេខខ្ញុំលេខអ្នកផ្ញើដូចឧទាហរណ៍ថា1 2 3 4 5 6 7 8បាទលេខអ្នកដកគឺ076កដែ98បដងលេខកូនដូចបងនិយាយចឹងកូននិយាយចឹងឲ្យអត់យល់ហើយកូនថាឧទាហរណ៍ថាលេខផ្ញើលុយ076កដែ983ដងលេខអ្នកទទួលលេខអ្នកទទួលហើយលេខរបស់គាត់ភ្នាក់ងារវិញខុសគ្នាឧទាហរណ៍លេខអ្នកផ្ញើ098 75អញ្ចឹងទៅលេខអ្នកទទួលលេខអញ្ចឹងដែរលេខកូនអញ្ចឹងទៅណាមួយគាត់ដកណាមួយគាត់ដាក់លេខដូចគ្នាអញ្ចឹងបានគេស្រួលដកលុយដោយមិនចាំបាច់យកលេខអ្នកទទួលទេអត់ទេបងដូចជាមិនអាចទេបងអើយតោះតាអ្នកដែលគាត់ធ្លាប់ដកហ្នឹងធ្លាប់ដកប្រហែលដង2ដង3ដងហើយស្គាល់ថាលេខហ្នឹងជាលេខរបស់គាត់មែនតែបើអត់ដែរដកផងមិនហ៊ានដកហើយពេលដកខ្លះក៏ដឹងប្រវត្តិដែរបងអើយគឺនឹងច្រើនណាស់អត់ហ៊ានថាអញ្ចឹងទេបងបាទបងសំឡេងបងអ្នកលក់ទៅគ្នាលក់កោមហ៎អ្នកលក់ដូចគ្នាលក់កោមអើយបងខុសគ្នាអីទេបងដូចតែគ្នាទេបាទនេះតោះអានេះ125ដុល្លារ iPhone 6 Plus 64GB ប្រហែលថ្ងៃមុនចៅតេមកបោកខ្ញុំអស់50រៀលនោះឲ្យវាលុយឲ្យឲ្យវាលុយឲ្យឲ្យវាឲ្យលេខត្រូវហើយតែវាតែមកយកលេខកូដដកលុយមិនចាំបាច់មានលេខទូរស័ព្ទទេអញបងលក្ខណៈមកអញ្ចឹងប្រហែលថ្ងៃមុនចៅតែមកបោកខ្ញុំអស់50រៀលចាញ់បោកគេបាត់ហើយខ្ញុំវេលុយឲ្យខ្ញុំវេលុយឲ្យលេខត្រូវហើយអូវេលុយដាក់លេខហ្នឹងហើយហើយតែវាតែមកយកលេខកូដដកលុយមិនចាំបាច់មានទូរស័ព្ទទេហ្នឹងហើយលក្ខណៈកែវហ្នឹងបង011នៅកញ្ចេះហ្នឹងចាញ់បោកគេវិញកាដឹងអត់ដែរតាក់តើងវិញមិនយ៉ាងហ្នឹងអត់ដែរតាក់តើងណាបងមិនអញ្ចឹងខ្ញុំអានហើយប៉ុន្តែអត់យល់ឡើយបាទអញ្ចឹងរាល់ការដាក់លុយគឺសំខាន់បំផុតបើស្ដាប់តាមវិញតាមបទពិសោធន៍គឺលេខកូដគឺសំខាន់បំផុតបើតាមបទពិសោធន៍បងប្អូនលេខកូដគឺសំខាន់ណាស់បងណាបើបងវេលុយទៅលេខណាសូមសំណុំពរបងខទៅលេខហ្នឹងបើលេខហ្នឹងអត់មានប្រព័ន្ធបងទុកសិនគេនឹងខមកបងបើលេខផ្សេងខមកថាអត់ទេយកលេខករេនឹងខមកខ្ញុំមិនហមហាលេខកូដណាសំណុំពរអញ្ចឹងហ្មងទាំងអស់គ្នាសំណុំពរលេខ076ករេ983ដងតែម្ដងដែលអាចហាលេខកូដឲ្យបានបើខុសពីលេខករេនឹងគឺហាមហាលេខកូដឲ្យសោះមិនបាច់ហៅលេខកូដទេ inbox ចូល page ទៅ page facebook page page facebook page មិនមែន
account Facebook ấy ná, bây giờ account Facebook vì phố miền nhà tránh bao vì là account một tiết bong phố này chị ba mình tên bong bang cana bà ở chị sách mà chị sách ở đất cho chị sách con bà chị sách học pram bong nhầm lộ chun bong mùi chị sách học tập pram là miền bà to hẳn đi là tờ lái lo bong là tờ lái tay mà rồi mà pay pram tờ lá thế mà rồi mà pay pram tờ lá ba mình dạ ca ní bong bong mơ nhóm tay nhóm chư thế hay sọc phim nhóm mình thấy chị lo thế là sao viên miên dương ở nhà nhà ai châu chán hay chư ba chán nè dân nhóm mình ba nê bà linh đi bong đa bà con bong đa chú tính ba ní cứ chú bong bấy bà lu oi bong tại ha sập phi tờ lá thế mà chú bong bấy ha sập phi tờ lá ba tờ lái lo mình tên bà ê bà kho lấy tù sắp có đọ lôi mình bàn đai vinh bà thở lại trâm thai ha sắp pi đà là đi mình kho lấy tù sắp thì bọn ọt lấy tù sắp nụ màu mua chứ đâu ô trời mai đó là bọn ơi bọn nè bọn bò con bò ấy nè bà miên bò con miên con nè bọn đi trời mơ mọ bà bong pro bong pro bong pro ni không đặt lấy tù sắp nó không comment là sao bong nà kê bao cả lớn nâng à ở tục dư ấy bà lại chấp cái kho tự phim đã lấy tù sắp nâng comment cho nâng inbox bong mình men comment nâng ground đi lỡ đô khô cài nơi bê đẹp bong đã lên chẳng ngư cái nhóm lúc comment bong chào chấp tục thả bong ở bang cầm bong bong đã cho nâng prop xa chấp tục thả bong mang cầm bong và nhóm khẩn xe lại xa ấy lại xa tìm mùi khai bóng chụp đường ca cựu thân ạ à. Đại dạ tại hai nam mùi bẹp phong đường ca về lùi rưu gặp bộ cho bao khó tử bà tì bí cư hai tử bấy bán khẩn xe cư có bao nhiêu bánh hà để xa nhóm lúc khẩn mân bóng hay bờ ọt khúc lẹ khăn được cả bà chân bóng pro là đã chưa cần chọc ní bà lại còn cho ta sách lơ học sắp bốn chí gấu nên phân bình cần chọc và dân đi phần tay con đang nông pin cư mình miên nhẹ bao tê và phần tay nhóm xôm và xôm lục của mình bong pro hay và chia viên bong chia viên à là nơi nông pin như này bao bàn tiết à nơi ô xây hay ai nơi xin thì mó bao bàn học sập ý mình đang sang tập mua ý mình đang mà nè sam sao mà mua gì bao bàn ra về lôi ai bác cái đã ơi lỡ chỉ được về phớp bà chạy bao chan đong và hai việc nhom từ từ tìm to hai bọn ơi nơi ná phố sát su từ đó cả lại bà nè chanh bao chân đòn hơi nè nghe chanh bao chân đòn hơi khi nhóm trừ tự tinh đó còn lại hơi còn nơi bồ sát còn su tự đó còn lại bồ con là muốn chanh bao nữa nè còn nơi ổ xây tinh này con nơi ổ xây vẫn đai việc bao cỏ bán bạn nè bồ à trời mà này đi cứ mình lựa lên xong bây ta mình nẹm không bà xong mới chi sách bó nè bà chi sách lũ ai tài học sập ram là đi bà đi lấy riêng tim rồi đó bong đã mà học sập ram là bà chẳng style low one sam sky low one sam sập ram là bà chẳng tờ lắm mà vinh bà đô ca bà về lôi nâng ca đã lôi sản phẩm bòi bong bò ôn mơ lê tờ nẹ tờ nông sản phẩm nẹ đại kho tư hay sản phẩm đại bong bò ôn mang cầm mong hái xong sản phẩm bò bong bò ôn tẹt tôn nâng không bỏ xa nơi bê đại bong bò ôn mang tẹt tôn nâng không bỏ xa miền lịch câu xong sản phẩm bò cùng hai đã cho nước nông phải học xa tiện tâm mà nhẹ nghe lấy tù sạp bà nhẹ lấy đai từ nhẹ từ nóng tay xu tạp bóng nhóm đã cho học xa chứ mua nhóm cứ chứ mua đi bóng bàn từ tu hai nơi bà kê bàn mơ ra kê bàn từ tu hai bóng hà xôn thọt in vói ở nhóm mơ phòng bà chẳng ụ thì ho ụ thì ho là nhiều đi có tình nhỉ bà có tình chẳng nhóm từ xe nhưng còn máu bà chẳng nhóm từ xe ấy nhóm đã lấy câu tại con đỏ mà đã là nắng hay nhóm thoát là nắng chôn nông bọc xa và khuất ban này ta bong ban bởi chi order tính hay khi nhóm ban xe nên vòi bóng trầm trời ban này ta bong ban tính lùi sạch được hơi nơi tam tại nơi chăm tại nhà đi nơi chăm tại nhà đi hay khang nhóm cứ ban từ tua ca đỏ lùi bị bong hơi rồi
hay bong có mình mang prab lịch cô tại kế hay đăng tại pi nè thì dân về miền mình miền cam phê và hai thiệt thì sầm lấp lấy đại pê đại khi nhom bong bong đại nhà lấy câu châu không phải ọc xa đại ọc miền nhẹ mơ hay mình miền vì cai địa bàn đi sen châu sầm nôm po ơi bong prab nhẹ đại lụa tiếng ọc nơi hàng mang nhận tích xôm in voi đại tinh vì hàng sen là khi nhom từ xe mà sen mà sen châu phải ọc xa bà đăng mùi mùi mà sen ai còn chẳng cứ lên vô chỗ lắm là ở bàn này ta bong bàn này cậu thấy cái bong nhóm của bạn sen bong này bong miền ngày khai miền chúa miền tây tăng thầm thử bà chẳng rồi rồi hai ni ca bình vô bọc nhóm ngày ní hai nhóm có sợ bài chất đá nhóm đừng lại làng vinh xâm lạp bong bong ở ní hay nhóm bật chị ở con trai mình tên xâm lạp bong bong này chui ra hạ ca tụ bây giờ mình bàn tràn cái đấy tịch cái đấy có nhóm sợ bài chất hai nhóm nâng mình ai phụ nâng bọc tôi tiết đi dừng khâm thai dương hạ ca ở ní còn ai miền chôn khờ khôi bàn vì sẽ ở cả do kênh truyền hình lưu bóng ổn ở khi hay khi nhóm có mình sẽ bài chất đai là về để khơi đưa đi cả lại bạn chẳng ní cư mà đổi môi bà lụa chun trong tay mà đổi bà đọc năm là tê bóng ổn tu sản á lãng vinh á ở hơi cứ lại show trong cao hơi bóng là trong bán đã hỏi hơi nâng riêng trong chun nơi ngày sai ba mà đổi đọc năm là làm rồi môi đem buôn học sập buôn chi ở sang sập chi ba xong tốt bà hành chăng sạch lơ bà sạch lơ ni cứ ở trong tô bà sạch bà lụa chun ta chất sắp ta là tê bà ni nhóm ọt bàn cho sạch nó bà chất sắp ta là học sắp buôn chi bà ai krong sắp bỏ xin nhóm mình chui hỏa nà là o lo tích nà xong rạp iPhone sạch bà nâng bập hết ê pram pi pon đọc pram bóng lụa chun tại bà ngày ni lụa chun tại sai sắp bầm bấy ta là tê bà sai sắp bầm bấy ta là bóng ba lấy bàn to mà rồi bay hai châu mà rồi buồn ba mà rồi buồn cứ bập hết bà iPhone là sách lơ học sở buồn chi học sở buồn chi ni bà mang thấy smartphone nằm phát hoa chun bóng tầm lại bà trâm tay ba bà màn tới lua ai tay mà rồi mà phay pram học sở buồn chi xa tay mà đong mà miên can thì nha chun trâm trời chẳng mong phôn chẳng màn sách lơ học sở buồn chi bò prạc bò khmai lua ta mà rồi phay pram tê in bọc châu hai mau mà rồi buồn bóng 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 xây ba nâng mà rồi pram ba mà rồi pram ni lụa chun bong trâm tài học sập pi là tế a pram pi pon mà đọc là mùi học sập pi là bong từ lại đó mình đến hai nâng là lấy bằng to ba nâng lên mà rồi là mùi ba mà rồi bằng mùi ni cứ ba lụa chun bong trâm tài pi đôi sai sập pram từ là a iPhone 7 plus ba mà rồi mà pay bằng bảy chi pi rồi sai sập nam từ làm bong pro bong say từ lại lo mình đen xong mà chơi in bọc chụp hẹn mà na ban từ tour promotion đi hãy chui xe bạn đã bị đồ ni phong pi rồi sai pram ba hãy lấy bình lo bong cứ mà rồi pram pi mà rồi pram pi ní cứ lụa chu nói bong trâm tại cái sập nam từ làm thế e bằng pơ bị bong đập bằng pơ rem bảy ba nâng rem bay và màn rem bay nâng sam sập pi chi bong thai si thmo can pi chậm điệp tắc mo can thông bị còn thông pram chuẩn pa in mà rồi bầm bay và phê chê pram mà pi pon đập pram pi tại ha sập pram pi để là tây bong ma thời cá đặt lên rem pi nâng sam sập pi chi sai mình đến ba và to pi nâng mau nhom cứ po ba là tập hòa hơi hay nâng nhom nâng đại lấy riêng bong bóng na trong bán đã comment nâng năng inbox máu cho nhau mình điệp chạm chun nâng bập hết e phòng bay và ai và chi e phòng bay bập hay là sang phòng muối để bong sạt miền buồn ba mà đợi đọc bong ở lũ ơi bong tài ba tập ram là thế mà bập hết e phòng bay và pi pon và pi pon đập làm muối và e phòng bay pi pon đập bầm bảy và em bảy ở em bầm muối đập bầm bảy đập bảy phèn đấy bông bảy phèn bạn ấy là bông làm sai bông đi na làm vậy nia sọc khang mạng ra ok ôn ở khuôn trơn ba nâng bập hết bập to cứ mà đòi đập muối ni nơi xa xa tay mình đón tay ta lại chân tập ram ta la đem bay sang pi chêm pơ pi pon đập bầm pơ hay chơi bập hết ít răng thông thô mò cắn cắn lại nâu tiền khmer tiền gold lo mày đen xem ra mà đợi đọc môi đi
bà nhóm toàn thơ chứ nhóm đang thơ page nhóm bẹp bọn tên năng get start nhóm đang upload